Shalom horas madihita saluhuna adorang so tabigi turku jamita tapasada marohatta martang yang mahita dami ni dibatana sumurung siang saluhuna roha ima mangaramuti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamu ruas ni huria na inahulongan di bagasan Kristus Yesus jamita minggu tanggal 30 April 2020 ima natar surat di Pesalmen 100 ayat 1 Rudi ayat 5 sonoma didok disi uluk pumajahuba ale saduk tanoon Ului hamu majahoba marhite-hite lasni roha. Robe mahamu tujolona marhite-hite ulu-ulu. Boto hamu maon. Jahuba do debata. Ibana juma dio kita. Jala ibana na punahita. Bahen bangsona do biru-biru. Pinarmahanna bongoti hamu maka bahalna marhite-hite hamulateon akka alamanna marhite-hite puji-pujian mauliate marohamuna tuibana puji hamuma guarna ai pardingan basa do jahuba rodi saliling nililing na do asini rohana jala marsudu-sudu do hasit tonganna ima sahana dia mudo ngasa porsiaw na parjolo na yung derengot ta siya turpugon ima songot ede ulu-pulu tu Jehovah lubi siya 10,000 tahun liling na terbarita do Pesalmen 100 gabi pesalmen na manusoi bangso Yahudi asa mangedehon dengan bahasa ni dibata di bagasa joroi siala di bagas joro do dirajumi inganan parmianan ni dibata sito palahido tano jala di bagas joroi do di pihak kopoti parpadanani alani madia mulu asa porsiaut adong tolu panatapan na argas ya turbukon imana parjolo molo jahuba do sa sitongna nagabi pamusatan ni partudyokta disiala di batado na jumadio kita do sudi portibion ia perminggu do pertanyaan do ulau partudion jadi molo tapangiar suarata marhiti pamudyokta ringgas marminggu ringgas tu pertanyaan dada holan papuason roha do pikirata alai narumikot dalam lahu mangulupur di bataro hita di tonga-tonga ni ibadai adong do ruas pidahuria ala supuas pakilalan nadak tabu jala modohodo ibana di namar minggu do di pertanyaan ini ala sumenarik ibadah do jamita na pinasa ni perjamita ujungna gabe pidahuria marhitei sasitongna omma naubalga hasalau ni ganup akka ruas marhite siap partodyokta namasa di huria sinuaingon gabe madabu tu egoisme gabe roha pikiranna si pahibahibau ni huriai sasitongna si pahibahibau di tonga-tonga ni huriai hola di batas bindo nanain ta ulupun ta puji guarna di tonga-tonga ni ibadai na padua dia mudo ngasa porsiaw di batado na jumadio kita jala ibana na punahita di partikia sinuaingon nga akadonga joma nang lupa di pabahenan ni debata ala nunga gudang namar di bataon arta dot habis taranna ujungna gawe madabu tu gijang ni roha jala diulau nakka namaralo tu sakka ni ribata dapat dulu dia mau ngasa porsiaun
Di ayat paupatoni duduk nakin bongo tihamu maka bahalna marhite-hite hamau liateon. Jala kealamanna marhite-hite puji-pujian mauliate marohamuna tuibana. Jala toktong ma puji hamu warna. Molo di tonga-tonga ni huria adora so masuk gerbang tutu iko madok muliate do salu akaruas ni huria. Adong do nagabe tolu pintu masuk manang nani guarana nagabe songon pelataran na perjolo may masuk pelataran do mamuji debata omma inganan yakka sudi ruas dunia dong ma nama dok guarna bait suci dengan menyembah buidu taberengi bahwa PL hanya imam di ruang kudusi manang ruang maha kudus ma nani dok naon mulu di PB imamat yang rajani karena tabir sudah sobek sewaktu Yesus mati di kayu salib. Lalu marhite muse kenapa kita bersyukur marhite Mazmur 100 ayat 5 sebab Tuhan itu adalah baik. Dengan jala parasi roha do dibata. Dungi alanya sin rohana ro disaliling na do mardida hita narong li portibion ubay na toktong hita madok muliate tetap bersyukur. Jala marsudu-sudu sudi hasitongan. Lalu kenapa kita buasa perlu hita madok muliate? Na parjulu ubay na madok muliate hita nunga sada paretan itu hatay. Muluta jaha di Kolose 3 ayat 17 jalana sa siulaw manang dihata manang di pabahenan saluhu nai ima marhite-hite guarni Jesus uhu madok muliate tu dewata ama marhite-hite ibana. Dungi ahado rikot na madok muliate na paduahon hamulate odo na dihalomoho rohani dewata. Mulu madok muliate hita bisiala saluna ay ido ni tangido ni dibata siak kita marhite-hite Kristus Yesus. Jika engkau tidak bersyukur, engkau tidak ada di dalam kehendak Tuhan. Alana ulu do hita madok muliate ubahen marwaso dibata hita. Saguru tulomoni rohana madok tu hita asa tamah hita nian madok muliate. Dungi diamu dong asa porsial molo madok muliate digaluk tiki khobar tu Efesus 5 ayat 20 didok disi manotong mahamu madok muliate disiala salu nei tu di bata ama di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus. Madok muliate ima sadatan dahalongangan dui sada mujizat. Molo mangihuton Yohanes 6 ayat 1 sada. Asa dibuat Yesus makarauti didok mamuliate. Di parleo mai tuakkan aku duli siadeke pesongoni saguru lomoni rohana sida. Jadi hirasudedo hita maboto na pardinggan basa jalaro disaliling na ima asimi rohani dewata. Takuido sasitongna uhumna hasitonganna manang hati goranna toktong dong marsudut-sudut tuakka kita ditiki jamanon. Amin martanyang naita. Ali Tuhan debata amanami nambar habang say banu ijang pasu-pasu ma hatami nagabi bohal ni partodionami. Amin. Shalom poras mari kita.